Polio de la vidundura, the termodynamica on mustilin of the orosometer tema, for the celebrator is the termodynamica on obstruxed moisted. Og just in the obstruxed moisted verest, ongi termodynamica ni vimas turist. Termodynamica provi valias elgita de plitides id mis kehtivad igapo universumis. Ja termodynamica item mea paremini moisted ne processe millega me igapäevasa kokku puutume. Aga võibolla alustame täna ühe laiema küsimusega. Näiteks, kas on olemas energiaallikas, mis on tegelikult taastuv? Tavaliselt peame allikad, nagu päike või tuul või biomass, taastuv energiaallikaks. Ja kindlasti need saab palju kauem kasutada kui fossiilkütuseid. Selles suhtes termin taastuv energia on õige, aga kui kaua päike kestab? Kaua tulevikus, võibolla miljardi aasta pärast, päike kustub. Ja kus siis oleks võimalik saada energiat? Kas oleks võimalik taastada päikest? Ja need on päris suuri küsimused. Ja tegelikult on päris huvitav lugu, mis uurib seda teema. Lugu on The Last Question, Isaac Asimovi poolt. Võite internetis otsida seda ja lugeda seda. Aga selle küsimusega võitel tahan teie tähelepanu pöörata sellele, kuidas inimkonna areng põhineb tugevalt energiale. Termodünaamika vastab energia küsimustele. Ja täna õpime ühest tähtsast energia mõistest, entroopiast. Vaatame täpsemalt, mis on entroopia. Ja võibolla te olete juba tutvunud selle põhimõttega või mõistega. Vaatame uuesti üle, et entroopia, no seda võib selgitada mitu moodi. Üks mõiste on võibolla see, et see on korratus. Et kui midagi on segi ajatud või rohkem segaduses, et siis sellel asjal on rohkem entroopia, kui võibolla midagi, mis on ilusti korras või reas. Sa võid ette kujutada sinu tuba näiteks või mingi hunniku pabereid, et kõige tõenäolisem on aja jooksul, et need lähevad sassi. Ja sa pead siis kulutama energiat või aega selleks, et hoida oma tuba või oma pabereid korras. Aga siin on võibolla teine selgitus ka, mis oleks, et entroopia on konfiguratsioonide arv. Siis mida see tähendab? Okay, siis kui me vaatame termodünaamika, me saame vaadata asju suures skaalas või makroskaalas. Siis me näeme, et näiteks on mingi anum või mingi vedelik, aga siis saame vaadata mikroskoobiga ütleme või mikrotasandil. Et siis võiks me kujutada ette, et me näeme üksikud osakesed või molekyylid, mis seal süsteemis on. Ja siis vaatame seda praegu, okei, siis võibolla laiemas pildis me näeme ühte ainet. Me näeme, et see on võibolla näiteks tahke või vedelfaasis. Näiteks me on siin pildid peal mõned ruudud või üks süsteem. Me võime ette kujutada, et see on purk. Me teeme purgi lahti ja näeme, et aha, seal all on näiteks kõik molekyylid on seal allpool. Näiteks mingi tahke või vedelfaasis. Või me võiksime ette kujutada, et me teeme selle purgi lahti ja mingi kaas lendab seal välja, et need molekyylid põrkuvad igale poole ja nad ei ole vedelfaasis või tahkefaasis. Et siis see on see nagu makro olek. Aga siis kui me vaatame üksikuid molekyyle või osakesi, siis me võime näha, kuidas tekivad sellised erinevad võimalused või erinevad konfiguratsioonid. Siis kui meil on selline olek, kus kõik on seal purgi põhjas, siis on ütleme ainult üks mikroolek. Et kõik peavad seal ühes paigas olema. Aga kui on näiteks gaasifaas, me teeme purgi lahti ja need molekyylid lendavad igal pool ringi ja me näeme, et ainult üks molekyyl või üks osake nendest neljast on seal all pool. Siis see tegelikult võiks olla, et on neli konfiguratsiooni või neli erinevat võimalus, kuidas võiks olla üks molekyyl seal allpool. Ehk need mikroolekud või konfiguratsioonid on rohkem selles teises süsteemis, mis on gaasifaasis. Ja see tähendab, et selles süsteemil on rohkem entroopia. Ehk on rohkem võimalusi või viise, kuidas need molekyylid võivad liikuda ja anda seda samaa makroolekud, või anda seda sama nähtus, mida me näeme oma silmaga. Ja siin on isegi statistilise mehaanika valemid, millega saab arvutada seda. Et sa näed siin, et see S või entroopia võrdub selle Boltzmanni konstantiga, korrutad selle mikroolekute arvu logaritmi.
Ja see võib-olla annab seda statistilist, mehaanilist ettekujutust sellest, mis on entroopia. Et siis et kokkuvõtta, siis entroopia, sa võib mõelda, et see on korratus, eks ole, segadus selles süsteemis. Rohkem segadus tähendab rohkem entroopia. Või sa saad mõelda, et on seal rohkem võimalusi, kui on rohkem entroopia. Siis molekulid saavad ringi liikuda rohkem ja on rohkem mikroolekud, mis võivad esineda, kui näiteks teisel süsteemil, millä on vähem entroopia. Ja kui teemme, mis entroopia on, saamme rääkida täpsemalt sellaisesta termodynamiikan teisestä seadusesta. Ja lyhyesti, teine seadus ütleb, että entroopia ei saa vähennetä. Se ensimmäinen valo näyttää, että voi olla se summaarinen entroopia ei saa vähennetä. Että on voimallinen, että näiteks voi olla systeemissä, se voi hetkeksi vähennetä, aga siis lisää entroopia tai lisää energiaa pitää tulla ympärisestä. Ja siis kun meillä on sylätyt systeemi, siis meillä on se ensimmäinen valo, että se entroopia systeemissä pitää olla suurem kuin se soljus, missä tulee systeemissä. Että sylätyt systeemiksi voi tehdä, että meillä on kiinni anem, me voimme soljusta anda, aga minkit lisää osakeset tai aineet ei saa sisse tulla tai välja minne. Aga kui on avatud systeem, siis on samasugune valem, aga lihtsalt see tähendab, et siis see süsteemi entroopia peab olema rohkem kui see soojus ja see entroopia, mis tuleb sisse näiteks ainega või välja läheb mingisuguse vooluga. Okay. Ja nüüd vaadake neid valemid natuke täpsemalt siin, mis need on tegelikult entroopia bilansid. Meil on see suurem kui märk, aga mis puudub, et see oleks täielik bilans, on ainult see tekkimise termin. Okay? Kui me liidaksime seda juurde, siis me saaksime teha täpne valem, et siis oleks see muutus süsteemis võrdub kõikide need terminitega plus selle entroopiaga, mis tekib. Mõiski, et siis teine variant, kuidas sõna seda teine seadus oleks, et entroopia peab alati tekkima. See ei saa kaduma minna. See peab alati tekkima. Ja siis see on oluline, sest esimene seadus, kui võrdleme, räägib protsessi muutusest, et mis muutub või mis on see viimane olek siis, kui mingi protsess toimub. Aga me ei tea, kas see protsess on isegi võimalik, et kas see isegi juhtub. Teine seadus käsitleb seda osa, et kas protsess võib toimuda. Ja protsess võib toimuda ainult siis, kui entroopia ei vähene. Ja võib-olla räägime muistasin ka, et siin on see võrdub märka, et entroopia ei pea kasvama, kui on teoreetiline pöörduv protsess. Kui protsess on pöörduv, siis entroopia võib samaks jääda. Aga see on teoreetiline ja reaalses elus entroopia koko aeg kasvab. Aga nüüd võite mõelda, et see muutus toimub iseenesest ainult siis, kui entroopia väheneb. Aga siis on mõned protsessid, kus me näeme, et tegelikult see korratus või segadus lähenebki, et me näiteks vaatame, kuidas mingi taim kasvab või mingi lill kasvab. Me võtame mingi hunniku kaasa ja väikeseid molekuule ja valgust ja siis selles loome mingi keerulise struktuuriga taime, mingi lille. Ja siis võib tekida küsimus, aga siis miks sel hetkel see entroopia ei vähene? Ja siis oluline on siin märgata, et süsteemis võib-olla entroopia väheneb. Teeme midagi, mis on keerulisem, mitte segaduses. Aga selleks, et see toimub, siis me peame saama mingit energiat või sisendit ümbrusest. Ja siis ümbruse entroopia peab siis selle arvelt suurenema. Ja energiat tuleb lisada selle, nii et see protsess toimub. Ja see on oluline, sest tihti, kui meil on protsess, me tahame, et see oleks nii efektiivne kui võimalik. Ja se, me olemme varmaan rääkinud sellaisesta Carnot-efektiivisuudesta või Carnot-syklist. Ja se on sellainen ettekujutatud systeem või masin, mis annab nii paljon tööd kuin võimalik yhikku soojuse kohta. Ja se on sellainen teoreettinen maksimum. Ja se tuleb just sellaisesta entroopiasta, että ei ole võimalik ehitada soojuse masin või motor, mis annab rohkem tööd kuin Carnot. Sykkel. Ja seda sama mõtted võib kasutada teiste protsesside puhul. Et kui me saame näiteks eraldada mingid ained või puhastada mingid ained või näiteks muutada soolavett mageveeks, et kui palju energia või mis on see maksimaalne töö, mida me saame sellest protsessist või mis on see minimaalne töö, mida me vajame selleks, et see muutus toimub.
ja selline mõiste võib kirjutada sõnaga eksergia. Olete juba kuulnud sellest. Ja siin on siis põnev asi, mis aega ajal tuleb üles. Need igiliikurid, et ajaloo siis või mingil hetkel päris suur teema, et kõik tahtsid leida mingi mootorid või mingi asi, mis liikuks pidevalt. See mõte oleks see, nagu kui sul on näiteks mingi rattas ja see rattas käib pideva ringi, et sa saad sealt energiat võtta ja siis kogu aeg see energia tuleb, mingi tasseta energia. Aga kui teadlased avastasid seda teine seadus või panid seda kirja, teised said aru, et ei ole võimlik igiliikurit ehitada. Ja siis kokkuvõtteks see teine seadus tähendab, et entroopiat ei saa väheneda. Ja siis kui on avatud süsteem, on võimlik, et seal süsteemis see entroopia võib väheneda. Aga terves universumis see entroopiat peab siis seda võrra kasvama või kasvama rohkem. Ja siis entroopia, sa võid mõelda, et see on korratus või ka see on võimlik mikroolekute arv. Ja siis oluline selle teema juures on ka see, et teine seadus paneb paika protsessi maksimaalne efektiivsus. Me ei saa suuremat efektiivsus, kui teine seadus lubab.